Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уажәы иааркьаҿны уаха ҳаззааҭгыло атема хадақәа ртәы. Ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭаҿы алабораториа ҿыц аартхоит. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба ахәышәтәырҭа даҭааит, аусутә еилацәажәара мҩаԥигеит. Урыстәыла ателехәаԥшра актәи аканал ала ицо аинтеллектуалтә хәмарра «Умники и умницы» Аԥсны ахьӡала иалахәыз Лиана Аиба афинал бжахь днеит. Амш цәгьақәа иҟаз аԥхасҭа рырҭеит Очамчыра араион ақыҭақәа рҿы амҩақәеи ацҳақәеи маҷымкәа. Урҭ реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа цоит. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа ашәарҭадаратә хеилак аилатәара мҩаԥигеит. Уаҟа иазааҭгылан амобилизациа иадҳәалоу акомплекстә уснагӡатәқәа ртәы. Аиԥылара иалахәыз атәыла ахада изеиҭеиҳәеит аҵыхәтәантәи ашәарҭадаратә хеилак аилатәараҿы ирыдыркылаз аӡбамҭа анагӡара шымҩаԥысуа. Ҭырқәтәыла Диузџье ақалақь аҿы фбалк рҟынӡа адгьылҵысра ҟалеит. Диузџье ақалақь аҟны аԥсуа амҽхакы ҭбаала инхоит. Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа ишаарыцҳауала, адгьылҵысра иахҟьаны аԥхасҭа зауз, ибгаз ахыбрақәа ыҟоуп. Ауааԥсыра рганахьала аӡәгьы машәыр имыхьит. Аҵыхәтәантәи адыррақәа рыла, адгьылҵысра ахьыҟалаз Диузџье ақалақь аҿы афымцалашара ыҟаӡам. Уажәы аԥхасҭа зауз ауааԥсыра ацхыраара рыҭаразы аусқәа еиҿыркаауеит. Ҳара ҭелла ҳаҽрымаҳтит Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнакра. Дара изларҳәаз ала, уа инхо аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа аӡәгьы машәыр имыхьит. Аԥҵарамза 21 рзы Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Думаҿы имҩаԥысит аиԥылара. Уи иалахәын Жәлар Реизара адепутат Адгәыр Ҳаразиеи атуризм аминистр Ҭемураз Хышбеи. Аиԥылараҿы иазааҭгылеит Аԥсны атуризм аизырҳаразы, уи аҿиара аиурц азы иҟаҵатәу, аҳәаа ахысраан ицәырҵуа ауадаҩрақәа уҳәа азҵаарақәа маҷымкәа. Даара аинтерес рыман иҟаҵатәуи Аԥсны атуризм аизырҳара азыҳәан. Ҳара иқәҳаргылеит зегь раԥхьа инаргыланы абри аҳәаа азҵаара, ауаа мыргәаҟӡакәа аҳәаа риасра, избанзар иахьа ишдыру еиԥш ирацәоуп аԥсшьаҩцәа аҳәаа ианызмиаслак иаақәгьежьааны ицо. Ҳара ираҳҳәеит убри аҟынтә иара апограничникцәа роума, атаможникцәа ирымоу азакәанқәа ариашара шаҭаху, иаҳа ишырмариатәу, ҿырԥшыс иааҳгеит Белоруссиа. Акзаҵәык аҳәарас иҟарҵаз иауазар рҳәеит, ҳара аинвесторцәа неиратәы иҳалшо зегь ҟаҳҵоит, аха агарантиа ҳҭахуп рҳәеит. Аинвестор иҭахуп агарантиа аӡәгьы дшимылакьысуа. Уаҵәы ишимрымхо, абри иргылоу шимрымхо. Ираҳҳәеит анкьа иҟақәан аҩыза ахҭысқәа, иакәым ирызныҟәо аԥсшьаҩцәа, ма аинвесторцәа, аха уажәы арҭ ашықәсқәа, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа уаҩыза ахҭысқәа ыҟаӡам, аха зегь акоуп, уи аинвестор издырӡом, уи идырратәы иҳадаҳкылароуп закәанк изыршаҳаҭуа агарантиа шимоу. Аҩбатәи аҳәара ҟарҵеит дара буклетҵас иҭҳажьырц азы, иҭыжьны дара ираҳҭарц абри аинвестор имоу азинқәа. Абас даара ибзианы ҳаиқәшәара, даара ибзианы ҳрыдыркылеит, даара абри аҭаҳцәак еиԥш абас ҳтәаны ҳаицәажәеит, ҳгәаанагарақәа зегьы еибаҳҳәеит. Даара акыраамҭа иазҵаауан иара акоррупциа ыҟоума аҳәааҿы ианахысуа, егьиу ҳәа, амандарина аниажәго изыԥсои амандарина ҳәа, уи ираҳҳәеит, ҳәынҭқар иганахьала аурысқәагь ҳаргьы фба роуп, аха анхаҩы жәеишәарада ԥсыхәа шамам, убригьы даара дара игәныргеит, аинтерес шьҭыхны иазыӡырҩит. Сгәы иаанагоит алҵшәа бзиақәа иоуп ҳәа. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭаҿы аусутә еилацәажәара мҩаԥигеит. Аҳақьым хада инапынҵақәа назыгӡо Инесса Камлиеи аҳақьымцәеи аминистр изеиҭарҳәеит ахәышәтәырҭа аҭагылазаашьа. Камлиа лажәақәа рыла, аҳақьымцәа рус акыр ихьанҭоуп. Ирацәоуп ичмазаҩцәоу ахәыҷқәа, убри аан аҳақьымцәа рызхаӡом. Иахәҭоу мыругақәагьы рымаӡам аԥҟарақәа рымҩаԥгаразы. Едуард Быҭәба иҳәеит апроблемақәа зегьы шидыруа. Иара иазгәеиҭеит агәабзиарахьчара аминистрреи атәыла анапхгареи ирылшо ирылшо зегьы шыҟарҵо ахәшәтәырҭа ацхыраара аҭаразы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идгыларала иаарласны ирыҭахоит амашьына ишьҭоу ахәыҷқәа даҽа хәышәтәырҭахь риагаразы. Планс ирымоуп алабораториа аиҭашьақәыргыларазы финанстә цхыраара аҟаҵара. Уажәазы агәабзиарахьчара аминистрра 5 миллионки 372 нызқь мааҭ рыхә амыруга аахәаны ишьҭарҵахьеит. Убри иабзоураны алабораториа аусура мариахоит, иалнаршоит зныкала анализқәа зегьы ргара. Иара убасгьы аминистр иҳәеит акадрқәа рыԥшаара азҵаара аӡбара ишаҿу. Иааиԥмырҟьаӡакәа, Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи еицәажәоит анҭыҵтәи аҳақьымцәа еихшаны ахәшәтәырҭақәа рҿы русура аиҿкааразы. Аилацәажәара ахыркәшамҭаз Едуард Быҭәба ирҭаху амыругақәа рсиа ҟаҵаны аминистррахь инарышьҭырц раиҳәеит. Акционертә еилазаара «Росэнергоатом» қьырала иаҭо аԥсшьарҭа ҩны «Литфонд» иахьаҵанакуа иаартхоит бжьеихагылак змоу амедицинатә центр. Убри инамаданы имҩаԥган аиԥылара. Уи иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба, агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба, аҳәынҭқарратә мазареи априватизациеи рхеилак ахантәаҩы Беслан Кәыбраа, акционертә еилазаара «Росэнергоатом» адиректор хада актәи ихаҭыԥуаҩ Џьумберт Ҟьбучаа. Дара алацәажәеит амедицинатә центр аргылара акыр ишхәарҭоу. Џьумберт Ҟьбучаа иазгәеиҭеит ҩышықәса раахыс апансионат ареконструкциа шымҩаԥырго. Уажәазы апроект ашьақәыргылара иаҿуп. Уаҟа иазгәаҭоуп бжьеихагылакны иҟоу амедицинатә корпус аҟаҵара. Ара аиҳаракгьы ареабилитациа иахыслоит апансионат аҿы зыԥсы зшьо, иара убасгьы ҳтәыла ауааԥсыра, иҳәеит Ҟьбучаа. Иԥсҭазаара далҵит Ҭаҷ Шьабан-иԥа Гыцба. Иара акыр шықәса инеиԥынкылан Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи адиректор ихаҭыԥуаҩыс аус иуан. Иџьабаа азы ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ ҳәа ахьӡ ихҵан. Авторс дрыман акымкәа аҭҵаарадырратә шәҟәқәа. Таҷ Шьабан-иԥа Гыцба Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҟны аус иуеижьҭеи иҵуан 74 шықәса инарыцны. Аҵыхәтәантәи амзақәа рзы игәабзиара шыуашәшәыразгьы аусура даауан. Иахьа ауп иусуратә уада ашә анаадыртызгьы. Иара дахьтәаз иқәуп аус здиулоз аматериалқәа, аӡәгьы дызламкьысыц, иара убасгьы авторс дызмоу ашәҟәқәа. Ихаҭа амузеи аҿы анаука деиҳабын, аҭҵаарадырра деиҳабын, абри амузеи иаамҩаԥнагауа експозициа усума, егьи аизгаратә усума, афонд атәоума, зегьы хымԥада иааҟоу ауаҩы дааины дназхәаԥшуа, иибауа зегьы-зегьы илаԥш иҵганы, ихаҭа ишахәҭоу еиԥш аус адуланы, ишьақәыргыланы иҟаҵаны, абжьгажәақәа рыҭаны, игәаанагақәа рҳәаны, абас еиԥш иҟазҵауаз аӡә иакәын еиҳабыс иҳамаз. Таҷ Шьабан-иԥа Гыцба аҭҵаарадырраҿы аус иуан еиуеиԥшымыз ахырхарҭақәа рыла. Иара аҭҵаарақәа ахьымҩаԥигоз Аԥсны мацара акәӡамызт. Иусура инамаданы дырҭаахьан Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа аԥсуаа ахьынхоз Баҭым. Ермолаи Аџьынџьали иареи еизыргахьан 300 инарыцны амузеитә маҭәарқәа. Ашьхац амҩа еиуеиԥшым иазкны аусумҭа дуӡӡа аԥиҵеит. Топонимика, аҭыԥ хьыӡқәа, Аԥсны ашьха ҭыԥ хьыӡқәа изкны аҭыԥ, аус ӷәӷәа ҟаиҵеит, аизга ду иахьӡузеи, ҭижьит аԥсышәала, иахьатәи ҳаамҭа азыҳәаны уи аганахьала, уи атопонимика еиуеиԥшым ахәҭақәа иҭызҵаауа ыҟоуп, аха ашьха иҟаӡамызт ус еиԥш ҭыԥк, Таҷ Шьаабан-иԥа шьапыла дхалан дныҟәаны, ашьхамҩеи шьхаҭыԥи ахьӡ ҭыҵааны иахьаҟаимҵа Аԥсны акәымкәаны иҵегь дынҭыҳәҳәаны убыс аџьабаа дуӡӡа ибахьан. Уи анаҩс, уи ашәҟәы хазы ишаныгьы сҳәахит, ааигәа уи иазкны ашәҟәы еиҭах аус адуланы ихианы имоуп иахьынӡасаҳахьаз ала, уи иҭыжьтәуп хымԥада аԥхьаҟатәи аамҭа азыҳәаны, аха уи адагьы Таҷ Шьаабан-иԥа Аԥсны аҭоурых иазкны еиуеиԥшым ашәҟәқәа маҷымкәа ҭижьхьан. Таҷ Гыцба иӡбахә уаналацәажәо, дыздыруаз зегьы раԥхьа рхаҿы иааиуеит аԥсуа милаҭ хақәиҭратә қәԥара аԥхьагылаҩцәа дшыруаӡәкыз. Аидгылара апрезидиум далан. Иара дрыцын 1978 шықәса рзы аԥсуаа рышәҟәы Москваҟа изгаз апатриотцәа. Иуаҩышьа бзиан, хәыҷи дуи рацәажәашьа дақәшәон. Аԥсуала ишықәс, нас ушьҭа дхәыҷцәоуп ҳәагьы узҳәом, абни дада ҳәашьа иақәшәоз. Даҟами, засу ҳашықәс саркьа ҳаныԥшылакын, иҳашҭалара анаҳбалак, ахымҩаԥгашьа узлацәажәо, ушиацәажәо, еиуеиԥшым ашықәсқәа змоу аны ишыҟоу еиԥш, дад аҳәашьа иақәшәози, ибзиангьы агьамала изҳәауаз, умҩақәызҵауаз, ихааӡа ицәажәауаз аԥҳәыс лацәажәашьа ихатәы ҟазшьа иман, ихатә гьама иман, ишахәҭоу еиԥш, аҷкәынцәа амҩақәҵароума, абжьгажәароума, егьиума, ус унаидтәаларгьы, илаф хааны ԥсыуала аҳәатәгьы идыруа, аҳәашьа иақәшәо, цәгьала аҟазшьа бзиа змаз, иақәнаго ахшыҩ дуӡӡа змаз уаҩԥсын. Таҷ Шьабан-иԥа Гыцба Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура усзуҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵан. Ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Даур Инаԥшьба, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла ателехәаԥшра актәи аканал ала ицо аинтеллектуалтә хәмарра «Умники, умницы» Аԥсны ахьӡала иалахәын хҩык ашкол хәыҷқәа: Лиана Аиба, Никита Чкок, Тимур Квернаӡе. Урҭ рахьтә Лиана Аиба афинал бжахь днеит. Аԥҵара 23 рзы ашкол хәыҷқәа идикылеит Аԥсны аҵареи-бызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Уажәы ҩынтәуп Аԥснытәи ашкол хәыҷқәа «Умники, умницы» рҽаладырхәуеижьҭеи. Шәахәаԥш Шьазина Ҳанагәыԥҳа иазлархиаз анҵамҭа. Ареитинг змоу ателехәаԥшратә дырраҭара ҳәа иԥхьаӡоуп акыр шықәсқәа инеиԥынкыланы аканал аҿы ианыддырбо. 30 шықәса инареиҳауп аинтеллектуалтә дырраҭара «Умники и умницы» актәи аканал аҿы ицоижьҭеи. Сынтәа ари ателеолимпиада аҽалархәразы алшара роуит хҩык Аԥснытәи ашкол хәыҷқәа. Лиана Аиба Пицундатәи актәи абжьаратәи ашкол 11-тәи акласс аҿы аҵара лҵоит. Аҭыԥҳа еицырдыруа ателехәаԥшратә дырраҭара «Умники и умницы» аҿы лхы бзианы иаалырԥшит, лдыррақәа ахә ҳаракны иршьеит, ҩ-орденк ланашьан, лара афинал бжахь днеит. Лиана илҳәеит лгәы шыхыҭхыҭуаз, аха лшәара аиааира лылшеит. Актәи азҵаара ыҟан ус. Рузвельти, насгьы агенералиссимус Китай иҟаз Чан Кайши еиқәшәеит Каир. Уа Чан Кайши диҳәеит Рузвельт уи Сталин диацәажәарц. Нас Сталин изы адгьылқәа шиоу. Сара аҭак рысҭеит, уи азы исанаршьеит аорден. Аҭак ус акәхеит, урысшәала исҳәап. Чан Кайши обещал Южный Сахалин, Курильские острова, а также город Драйан вернуть Советскому Союзу. Убри азы исанашьан аорден. Аҩбатәи азҵаара исыман, алиотчик аԥырҩы Моресьев изы алитератор иаԥиҵеит аԥҵамҭа, иарбан ԥҵамҭоу? Сара аҭак рысҭеит, уи Борис Полевой, «Повесть о настоящем человеке». Убри азы исоуит аорден. Аҭыԥҳа адырраҭара аган рацәала лҽазыҟалҵон, даԥхьон алитература, аматериалқәа лыԥшаауан, ажәакала, аамҭа мырӡкәа адыррақәа реидкылара лҽазылшәон. Уи аҿы ацхыраара лырҭон лырҵаҩцәа, иара убас Никитеи Ҭемыри. Лиана дԥышәырччо илҳәоит лҩызцәеи лареи ирдыруаз азҵаарақәа рҭакқәа шырацәаз, аха урҭ зегьы рҭак аҟаҵара алшара рымамызт. Дхәыҷы аахыс Лиана ари адырраҭара дазҿлымҳаӡамызт. Сара уи адырраҭара бзиа збаӡомызт, избанзар, санахәаԥшуаз агәҭынчымра сызҵысуан, сшәон абарҭ ахәыҷқәа ирзымдыруа ак ҟалар, ишәар, убри азы сахәаԥшӡомызт. Лиана афинал бжахь днеит ҳәа анлаҳа, уи азнык азы ихалымҵит. Раԥхьаӡа исгәалашәоит сышкол адиректор дышсзаасуаз, Малиа Дунатаҷ-иԥҳа, Лина, даара сбеигәырӷьоит, сара макьана исзеилымкааит иҟалаз, ишыҟалаз, убас еиԥш аҭагылазаашьа ҟалеит. Никита Чкок Бамборатәи абжьаратә школ 11-тәи акласс аҿы аҵара иҵоит. Иара иажәақәа рыла, Урыстәыла ибзианы ирыдыркылеит. Ателедырраҭара «Умники и умницы» аҽалархәра еихьӡара бзиоуп ҳәа иԥхьаӡоит. Иара ианашьан аорден. Сара азҵаарас исымаз Тегеранская конференциа изышьҭоу аҿы Уинстон Черчилль, зегьы еицырдыруа, убраҟа иҳәеит хԥсаатәк. Уи урысшәала исҳәар ауа, медведь, буйвол, камбашь, насгьы аҽада, аԥсышәала иҟазар. Нас убырҭ ззиҳәада ҳәа азҵаара ыҟан, амшә ззиҳәаз Сталин иоуп, акамбашь ззиҳәаз Рузвельт иоуп, убырҭ ирыбжьагылоу аҽада хәҷы ҳәа ззиҳәаз иара ихазоуп. Иаха нас уи Черчилль ииҳәақәоз даара ҵак дуӡӡа рыман, иара уи афразагьы иацышьҭны иҟоу ауп, аха уи дысмазҵааӡеит. Убри аҟнытә иӡбеит, ажуригьы ирӡбеит аорден санашьара. Ателедырраҭарахь дышьҭын иара убас Ҭемыр Квернаӡе. Иара Аҟәатәи актәи абжьаратә школ дҭоуп. Иҟаиҵаз аҭак азы амедал ианашьан. Са сзыҳәан уи даара игәадуроуп. Насгьы Аԥсны ахьӡ ҭаҳгоит ҳәа ҳахьцаз, Аԥсны ҳмырԥхашьакәа ҳахьааз, аҭакқәа ахьаҳҵаз, азҵаарақәа, убри зегьы са сгәы арӷәӷәоит, сара уи сгәы иаахәоит даараӡа. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа ашкол хәыҷқәа идикылеит, ирыдиныҳәалеит иаадырԥшыз аихьӡарақәа, аԥхьаҟагьы ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит. Ижәдыруеит, ҩынтә Аԥснынтәи ахәыҷқәа алахәуп, шьҭа ҩынтә рылахәхеит, аԥхьаҟа, Лина, бара аԥхьа бнаргыланы сгәыӷуеит, афиналынӡа бнеиуеит. Ари ҳа ҳзы ԥышәа дуӡӡоуп ҳәа сгәы иаанагоит, бара бзгьы, Аԥсны азы, ахәыҷқәа рзы, шәара шәеиԥш аҿар ҳҭахуп, Аԥсны ахьӡ ҭызгаша, ԥхьаҟа ажәлар ирыцхрааша, амаҵ азызуша, уи азы ҭабуп ҳәа шәасҳәоит ҽазныкгьы. Тимур, Лина, Никита, даараӡа ибзианы шәхы аашәырԥшит. Издыруеит, иҵегь ишәҭахын аҭак аҟаҵара, зны-зынла ишәазҵааӡомызт аҭак анышәҭахыз, аҭак аҟаҵара анышәҭахыз, аха уи еицлаброуп, уи хәмарроуп. Шәзы ари, ишԥасҳәари, ԥышәа дуӡӡоуп, ԥышәа ҿыцуп. Уи азы уи убриоуп аиааира ҳәа ижәгаз ҳәа сгәы иахьаанаго, шәахьалахәыз. Уи адагьы, Алина, анаҩстәи аетап ахь бахьиасыз даараӡа ҳгәы иаахәеит, ибыдысныҳәалоит ҽазныкгьы. Урыстәыла имҩаԥысуа «Умницы и умники» аинтеллектуалтә аҵарадырратә программоуп. Иара иалахәу рдыррақәа раарԥшрала аиааира ргар рылшоит. Ателехәаԥшратә олимпиада афинал аҿы аиааира зго аконкурсант Москватәи аҳәынҭқарратә жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа ринститут еиҳа имарианы аҭаларазы аҭагылазаашьа ҷыдақәа изаԥҵахоит. Лианеи, Никитеи, Ҭемыри иалырххьеит рнапахьы иааргарц ирҭаху азанааҭқәа. Насгьы сгәы иҭоуп ашкол саналгалак сҭаларц иреиҳау аҵараиурҭа, афакультет политологиа ҳәа захьӡу. Аиашазы, макьана аҵараиурҭа сахьцо иалсымхӡацт, ахәыцрақәа срылоуп, аха сгәы иаанагоит уи ақалақь Москва акәхоит ҳәа, аха аҵараиурҭа макьана исымӡбацт. Сара ҩышықәса абар исҭахуп аекономикатә факультет сҭалар, аха уажәы «Умники и умницы» схы аласырхәуеит, убри азы сазхәыцуа салагеит, международные отношения сҭаларц сҭахуп. «Умники и умницы» сықәҿиар, уа сҭалоит, исықәымҿиар, МГУ иҟалап сҭалар. Занааҭ сзышьҭоу уи программирование и технологии ҳәа, абыржәы убри аҩыза аамҭа атехнологиақәа ԥхьаҟа ицоит. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Инал Габлиа ашкол хәыҷқәа ҳамҭас ириҭеит Анзор Агәмаа ишәҟәы «Старый Сухум». Ашкол хәыҷқәа злахәыз ателеицлабра ателехәаԥшцәа ирбар рылшоит ажьырныҳәа мзазы. Анаҩс афинал бжа мҩаԥгахоит 2023 шықәсазы. Уи аҟны илзеиӷьаҳшьап Лиана ақәҿиарақәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иҟаз амш цәгьақәа аԥхасҭа рырҭеит Очамчыра араион аҿы амҩақәеи ацҳақәеи маҷымкәа. Кәтол ақыҭа Ҭоумышь аҳабла аӡхыҵрақәа раан ацҳа бгеит. Ақыҭа ауааԥсыра азеиҭанаиааиуамызт. Аԥсны акапиталтә ргыларатә усбарҭа ацҳа аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Уажәазы атехника ҷыда адгаланы идырҭбааит аӡышьҭра. Анаҩс иазгәаҭоуп иху ацҳа ацҵарагьы. Аиԥш зеиԥшу аҭагылазаашьа ыҟоуп Лабра ақыҭагьы. Араҟа аӡы иагеит ақыҭа еимаздо ацҳақәа ҩба. Уажәазы аусурақәа мҩаԥысуеит аӡышьҭра рыцқьаны аӡкырҭа аргыларазы. Иазгәаҭаны ирымоуп ибгаз ацҳақәа ршьапқәа ҭырҭәаны ҿыц рықәҵара. Иҟаз амш цәгьақәа ирхырҟьаны ҳраион аҟны ақыҭақәа ирацәаны нас ааха роуит ацҳақәа, ақыҭақәа еимаздо амҩадуқәа, нас еиҳарак иуҳәозар, ақыҭа Кәтол Ҭоумышь аҳабла иахьаҵанакуа, ақыҭа Лабра, Ԥақәашь уҳәа, нас егьырҭ ақыҭақәагьы иахьа нас аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит, Кәтоли Лабреи, нас ацҳақәа, ацҳа хәыҷқәа хԥа Ҭоумышь Кәтол ақыҭа иахьаҵанакуа уаҵәҟьа аус мҩаԥгатәқәа цоит, нас макьана иара ацҳақәаҵәҟьа аиҭашьақәыргылара иаламгаӡац абарҭ аӡыршьҭрақәа егьи рҽеира, риашара иаҿуп. Иара ара Лабра ақыҭа ҳахьгылоу акәзаргьы, ацҳа ара ҳахьгылоу анаҩс даҽа цҳак Лабра хыхьтәи ҵаҟатәи еимаздо, уагьы ацҳа аҵыхәтәантәи амш цәгьақәа ирхырҟьаны, ибганы уаҩы дықәсуа, машьынала акәым, иара шьапылагьы узықәгыло. иақәымцо убас еиԥш иҟоуп. Аригьы уи ацҳа дӷамшьаӡиху, уанӡагьы ҵыԥх иоухьан ааха, аха нас аҵыхәтәаны иҵегьы зынӡа ашәарҭара иҭагылан, нас ус ишыҟаз ауаа ақәсуан, егьиуан, убри аҟынтә нас еимырхын, ҿыц аиҭашьақәыргылара иаҿуп, нас абри шаалгаз уи ацҳахь ииасуеит. Ну, амшқәа ирнаҭара ус ицо, нас ишырҳәо ала, абра 20 мш рыла ихыркәшаны Ԥақәашь ақыҭахь ииасуеит, уагьы аалӡга иху, Ԥақәашьи Акәасқьеи рыбжьара аалӡга ацҳа иху, убригьы аиҭашьақәыргылара ҳәа, нас иаахьеит, иахәаԥшхьеит, Аҟәантәи, Уқәсаҟантәи иҟан. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, аԥҵарамза 24 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 13-15, ҽынла 14-19 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 16 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.